Kedam tang pai kuni ni pai inquire ni anerlo por pai ke thoma por Karbi People's Hall taralangso Karbi Cultural Society sa hemalong Surini ra inquire popen Surini ra inquire troka sengkana baha Karbi Anglong Live News Channel hin pen Karbi Artist Music Award Karbi Anglong pen nong ka chetang klong Lunsepi Sangpi Robina Kropi aphan Award mate nong e kepajir ajaimek kedeng pon Karbi Anglong Live News Channel hin pen kedam tanga por pen tami literature hin pen kechenglok artist la pen prek jam asai amo ke claim ka chepaduk la pen Karbi akhaya phan kang thur pon hin pen langchari pon pedosi award mate nong e kipia sai deng bomlo la so long pining surihini rain ko ra phol pen surihini rain ko ra trok abaha Karbi Artist mate Lunsepi hin anat langponsi Lunsepi Robina Kropi aphan Karbi Anglong Live staff lapen official latum chingwaisi Lunsepi angbong ase kijumenai lapen Karbi akhai aphan Lun pen aning ke parung pon thek lapen Karbi ajutang anat ke japon thekku theklongsi Lunsepi Sangpi Robina Kropi aphan Karbi Anglong Live pen award mate nong e ki pajar ponlo Labangso award ki pia ajaimek along Karbi Cultural Society amaipu kumsing be kong chundang Sunil Tokbi abarim maipu mate bidisar Chandra Singh Kro lapen KCS along klembang phi lapen tokbang atum chetong dunsi jaimek along RD pidun Nanglitum Karbi Anglong Live abitung pen niliphan puan nang karcho mate nanglitum man peng niki pithe kapot nili nanglitum han ning aklong akero nang pajer eglo lapen nili ning tamatha theje nanglitum mane niliphan lapan nang chinghon pen niliphan nang archo ji man peng nang piji puni di matha thepin lang lapen news channel hin pen niliphan man peng nang ki pilo pulo tangte non pinisi first time lo Karbi Anglong Live pen gewang mate la so bitung tumsi first time ni di phanak nang pajir elo lapen kaprek hin pen bai ni di pinang am long dun lo stame news channel hin pen bulo tangte first time lo non si ninga klong pen made choro par lo nang di tum han la an lo je ning kang sam ni li ning je da thek that an lo la si akero pipar pig lo nang di tum han ninga klong choro par pig lo Pinilitum la da KCS asa hemalong nitum Karbi Anglong Live pen aning kanwang asondak thak nitum award ki pipon asondak thak si peneng 2025 aning kan same nilitum Karbi Anglong Live pen nitum chingki chingwai pen nitum Karbi Anglong pen kethek kre abang pi bang phutum phan nitum kangwai pan ason dolo asondak thak si non peneng aphan bang ken nilitum Lunsepi ni Robina Kropi alang lipan si nitum Karbi Anglong Live pen award ki pipon ji aphan nitum chisik chedang pon lo so teng pen pinin nitum da KCS asa hemalong nitum thiek pen a program saminitum deng pon si alang lipan saminitum Karbi Anglong Live pen la Karbi Artist Music Award alang lipan nitum Karbi Anglong Live hin pen nitum pipon lo pipajir pon lo sonak taxi kewang jilang ani kanan stami nilitum Karbi Anglong Live pen nilitum kedeng ponji ason nitum chisik kedeng ponji ason nitum do lapen non dak okor laini pandat kali nilitum je Karbi Anglong Live pen kedam tangan ningkan hustame nilitum Padmasiri rongbong terang lapen Padmasiri Dhonaswaringti lapen KCS Kongchun Bang bidasing rongpi penceng lok penangan abang pi bang pudum pan samin nitum na puson award kedeng pon asondo si peneng abang ke alang li pansi nitum award pi pon lo ni Robina Kropi alang li pan ke pi pon nang kok alam the bang kalalo alang li lun kilunas se stame ha kilun ketcheng pen nonan same ase bang iswet ase la alang li kisar pilo pupo ayha tungge ase same pregda ka sondo poi fit same alang li ke ha ketcheng hut kilun pen non an same alang li ase ake prek ave so joine nilitum alang li phan same nitum Karbi Anglong Live pen same chingki chingwai pen nilitum chief editor lapen dak news radar lapen stabisi doan chingki chingwai pen nilitum alang li phan si ini la bang so program nitum award ki
News Report, Karbi Artist